Nah, siko lah kecil dah. Aku pakai ya. Honda dah lo joget. Nah, bang, jo. Joget lo. Eh, sabun. Ko pakai cewek ko. Cuci je lu. Proses dek. Tibo nyanyi tu. Sekian lama aku menunggu. Yang ni. Untuk kedatanganmu, bukankah engkau sudah berjanji untuk jumpa di sini? Mantap. Pai bacewek andeh ko ah. Marang jo. Sonang ati kawan dek ko. Andeh. Ah, ko. Lotion dah kawan ko. Lah, cewek gaji tu pokoknyo. Nah, deh. Oi, lai. Cucian anda. Cewek, lai. Mandi awak, lai. Ilap antah sik lu. Ko pai cewek lu ko. Honda mode ko banyak ah. Apo ko? Ah, ko. Kasian sih lu. Hah? Sini betul jam 2, kena jam 8 deh. Ada, ayo, suasana dulu. Eh, kemana, Jon? Muko goge nah jalan. Oi, pulang. Eh, jan kakak konyol pulang emang. Nah, apa yang mana sakik ah? Aku pai ubek, onda nak ado dek. Nak solang onda mah ikut lah buliah. Solang pitang ko poin dah lengah. Tak bontanyo mah ikut. Apo rumah sakik mah ikut lah. Sakik au, Mang. Sakik ah. Dah ko pe. Mano be, wal. Pacik be. Preso tak bidan ah. Apa yang aku sebentar apa? Spontan ikut lah, buliah ikut lah. Pakai lah. Dah lamo dah, Lek. Dah lamo dah. Indak. Ibu nak guna spontan, ya. Jadi, pokok-pokok dah aku hasil ya. Ah, jadi, ikut. Baiklah. Kita bawa boy, ikut lah. Jangan boleh. Nah, boleh. Ah, jangan minum, ikut. Engkau, engkau, engkau. Engkau, engkau. Dan bongkol yang ikut. Aku, Bang. ah. Elok. Supir deh. Ai, ado minyak. Lai. Kono nang mah. Tu nang mau iduik ni tu. Eh, kok ini. Okak ni. Honda ko banyak apo, Mas? Oh, boleh, Mas. Jadi, pela. Ubek, entah. Honda ko lain. Mana masuk gigi, Bang? Bodoh main pun tadi. Alah, kita dulu total. Hah? Habis cewek. Kau tak ngerti cewek dari aku tadi. Cewek pun apa ke kami? Ini ai, bisa buat permainan lah. Cewek, kalau cewek dari aku kan. Ya Allah. Ganteng. Ah, cewek tu juo tak. Tak ado buang tang kami duduak baliak dia. Kama tu? Kama? Siapo ah? Ha? Kama? Siapo? Ini ado lupo ni ngecek. Tolong dah tu ah. Ini cewek. Cewek ah, tolong dah tu, nyo jauah jangan nah. Jauah jangan nah. Tolong dah tu ah. Di jauah jangan nah, tu anda dah. Tolong dah ni mau matahari ah, tu dulu dulu lah. Sudah. Matahari. Santai nah, ndak opi nah, tapi duduk kawan lagi. Lagi jo langkin, Mang. Dah jauah tu nah, rumah. Oke. Salah tu nah, 40 kan. Iya. Beko je cewek ke? Den onda, den nak onda di lu. Beko baliak siko den buat nak sejauh ke? Hah? Ndak, cepat lah. Ya. Deh, deh. Tanang ni ya. Beko den buat. Eh, tapi den buang dulu ke? Lah itu deh. Den buang tu bana ke cepat lah. Beko den balo den jauah, beko tanyo onda den, den onda bontel. Tapi ada dulu boleh. Eh. Hah? Deh, beko den nampak buang ke apo ke? Siang dia bilang kena lah terus polo kan. Weh, ang dalam. Lamo nak ndak? Ndak, nanti ini. Deh. Deh, deh, deh. Eh, alamak, si Johnny di kuah. Ini ada kecil ya. Saya jam kai kuah. Jam 2 dah. Eh, ini cek dah nelpon. Yo, Beb. Sabar lo, ndak pakai dah si John lah. Eh, mano ni, Beb? Undi ku malinyo lah onda dek ko. Hah? Nak ku koi lagi. Putuih lo den ko ke jomblo lo liak. Ado dongke nonggok lo ko. Ado lagi. Tahan lo. Lamo lai ko. Ini mana manjar? Iya. Jadi. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Ah. Dia pakai onda, Pak. Pakai ini cewek dia, Pak. Pakai lah, Pak, Bang. Apo, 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 ah? Onda. Awak tadi sadang bengkok. Ni, awak tadi sadang ekong, awak di jalan Honda ni. Dak perlu tu, Dan. Nanti langsung lagi. Jam 10, ya. Manyo. Honda tu. Dari bawah di sini. Jauh. Masih lewat jalan gini. Jauh dia. Ya lah, selesai tadi ya. Dia ke baiknya. Banyak. Orang tu, tang ni nak tu empat, dia tu cewek gua. Posisi. Nah, ada ni. Ini, bang, ni. Tang ni nak tu empat tu. Ujung kan, gua. Nak ke bacek gua. Putih dan kemas tu. Apa ya lah? Lah, bara bulan, cuy? Lah, masuak lah tanggalan tadi. Lah, 8 bulan masuak. 8 bulan. Ha. Tu dia nambah mentari gini leh. Ah, batangan mentari tu karajo, eh. Iyo. Mentari bueknyo tang, eh. Pagi apa? Lah, tu lu ketuban lah. Iyo lah, pulo tadi empat dan tu, pulo mentari tu. Leh, cuy, entak ketuban leh. Dah, aja ke dia entak nyo leh. Eh, kok jo kayu, kok jo ai, cuy, entak, eh. Kok tandanya, bawahnya. Dak, dak, kon lah salah, cuy, bo, eh. Potang dek kon dah, cuy, eh. Manganyo onda si John sobok den tadi tu nan tosak den tu, den pakai ondanyo tadi tu. Tu lian awak adeknyo? Ndak ado banyo. Jalan dah sekolah. Lian dah sekolah. Nak leman. Aman. Wah, aman. Di ma kandang, Sui? Bawahnya. Kan tadi? Lah keluar kapalo. Oh, keluar tadi. Iko nak keluar lah. Iko nak keluar. Hah? Woi, woi, woi. Wak ka mano dah, Pak? Eh, jan indak kena bunyi, wak ke. Capek lah. Hai, jadi ni apa? Lah, lah, lah. Banyak, Kak. Banyak, Kak. Hah? Wak ke. Alhamdulillah. Astagfirullah. Oi, oi. Ka karajo, ka karajo, ka karajo. Bilang kecek ni ka Isuik tadi, di siko nak aman otak Honda. Baa lai nak urang, anu. Tolong cek mancari ah. Kan bongi tu si Con ni. Ang solang ni ko ndak kurang, pinang ko bacewek pada. Yo, ang makai pai bini ang. Solang ko urang. Ko lah kumuah tu dia ko. Pokoknyo bini sudah. Sampai kemarin tu cewek pada. Ang cuek lah, mancari. Ang salah, Suik. Baden, Jon. Ko baa ndak nyo ni? Ndak ado umur ni. Senang dia. Nyo dai konek-konek kalian lah. Anak kan. Ang iyo tadi. Baden lo. Jan Honda nyo salah nang nyo Honda kalian tadi. Pining kecek ni Honda basolang lo dek den nyo, Den. Yo, anak-anak tadi ni nonton Honda siko takabiang banyak ni. Dah belah awak cuci dua. Bawa bola dah. Ah, lambok. Jangan tadi bawa mari. Biar ni. Tu den kalian baan. Mancing siko lo. Mungkin tadi siko lo. Tadi siko lo tadi.